lagi bersama saya. Kita mau mengirim ke Jalan Jenderal Sudirman, Gedung Maya Pada guys. Kita dari Cipondoh itu jam 8. Ini jam 10 lewat belum nyampe. Macetnya Masya Allah. Macet guys. Panjang. Ini gimana ceritanya ini? Terus kita mau lewat mana? Macet. Ini jantung ibu kota Jakarta guys. Macet, bener-bener macet ini, nggak gerak ini. Gimana ini? Tolong ini.